le temple, lorsque l'aigle farouche, à la serre implacable, du vol de l'alouette eut arrêté l'essor, l'oiseau cher au guerrier, de son cri lamentable, attristait notre ciel, mais palpitait encore. La Gaule aux cheveux blonds ne pouvait être esclave. Rome la dominait en lui tendant la main. Et nos pères bientôt, vêtus du laticlave, vinrent délibérer dans le Sénat romain. Et les dieux ennemis du Tibre et de la Seine, de l'encens des mortels ne furent plus jaloux. Vaincus par Jupiter, Isus n'eut plus de haine. Toute Athènes regardait Mercure sans courroux. Alors, sur le sommet où le vautour se pose, remplaçant le dolmen encore rouge de sang, le temple s'éleva superbe et grandiose, découpant dans l'azur son beau portique blanc. Pour résister au choc terrible des orages, ses murs étaient scellés par des crampons de fer, et son fronton sculpté, perdu dans les nuages, méprisait la tempête et la foudre et l'hiver. Tentures d'Orient, tapis, coupes d'albâtre, lampadaires, flambeaux reflets opalins, sièges d'ivoire, hôtels en porphyre verdâtre, ou mêlant le paros au marbre cipolin. Escaliers de granit, colonnes ioniques, excèdres réservés au corps sacerdotal, hémicycle, lambris couverts de mosaïques, s'abritaient sous un toit de briques et de métal. Et plus haut, le colosse, œuvre de Zénodore, le mercure gaulois, immense et sans pareil, rayonnant sur le mont sacré que Phébus dort, le caducée en main affrontait le soleil. Et les peuples nombreux, suivant la large voie, au pied de la statue apportaient leurs présents. Les prêtres de Vassou chantaient l'hymne de joie, et dans les trépieds d'or faisaient fumer l'encens. Mais bientôt, sous le vent des divines paroles du Christ, se conquérant par la grâce et l'amour, on vit se dissiper les dieux et les idoles, ainsi qu'une fumée au lever d'un beau jour. Et le germain barbare, épouvantant l'empire, plus sombre qu'Attila, croche ce fléau de Dieu, couru des déserts du Nord et vint détruire le vaste monument par le fer et le feu. Ô temps évanoui, ô grandeur, ô désastre, le temple merveilleux n'offre plus au regard que des fondations, des tronçons de pilastres, des chapiteaux brisés et des fragments épars.